Ok, ay, el cumpleaños de Ana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. La foto que estamos entrando. Aquí. Mira, mira, Mickey, Minnie. Pluto es Mickey. Minnie. Pluto. ¿Y vos? ¿Qué es eso, tío? Oh, stop. ¿Hay que hacer aquí? Vinimos por la parte de gas, papi. Todavía no tenemos. Mami, seguro necesitamos algo aquí. Necesitamos de 5 minutes. ¿No? ¿Ya vieron un animal? 1 minute, tío. No. Está casi. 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 ¿Y tú, Tato? No me espera. Dale, chequear. Mira, yo veo animales. Mira, por aquí, mami. ¿Ah? Sí. Animal Kingdom. Animal Kingdom Lodge. Pupil. Tiene linda flor de púrpura. ¿Viste? Ay, no, mi blue. Hola, cagazones. Oye, caballero, ¿qué es eso? Mira, hablando de la selva, la jungla. Ay, la jungla. Nos vamos a quedar a dormir en la jungla. The jungle. Con los animales. Apúrate que tú apretada. Espérate, estamos llegando ahí, espérate. Entrar por aquí, mira, aquí. Llegamos. Animal Kingdom. Ya, llegamos. ¿Por qué está allá? Y ya eres. ¿Dónde está el parking lot? Debe ser más para adelante, ¿Por ¿no? qué está ahí? No. Debe ser ahí. Parking, dice parking allá. ¿Dónde va a estar el parking lot? Papi, míralo ahí. Pregúntame. ¿Tú crees que tu peluche va bien ahí? Sí. Tenemos cinturón. Tenemos un cinturón. No se queda nada. La mochila. Ay, que cogerla. Espérense. Oye, ese mono se está agarrando. Está loco. Están locos esos monos. Son muy locos. Happy birthday To to you. you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dale, vamos. Happy birthday to you. Hey. Bueno, pues, está grabando. Hey. Mom. Birthday to me. Happy birthday to you. Cha cha cha. You. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday for me. Happy birthday to you. Cha cha yeah. Y también por aquí, Mira, Tito, por favor. Mira las carreras. Pero vamos a ver si encontramos los elevadores. Sí. Sí, Un momentito, pues, ¿no? ¿Qué sé yo? Mira, Titi. ¿Qué es eso, ven? Ya lo vi. No, allí no lo he visto. Mira, aquí más. Mira, aquí hay más animales. Un bird. Un caballo. Allá. Allá, allá. Allá, allá.
¿Qué es eso, papi? Mira, sepa. ¡Una cebra! No, allá. ¿Y aquí qué hay? Mira. Ya. Yo veo un animal de allá. ¿Tú ves los animales ahí? Sí, allá. ¡Wow! Mira, viene la cebra para acá, Tito, mira, viene la cebra para acá. Ahí viene para aquí a buscar comida. Angie, mira. Qué cebra más linda. Mira qué linda. ¿Este casa lindo? Me encanta. Este casa lindo. ¿Te gusta, Tito? Sí. Guau, mira aquí. Ay, mira aquí, lindo baño. ¿Está lindo el baño? Sí. Sí, muy lindo. Mira qué lindo. Alumbra ahí, a ver. Mira, lindo baño. You can't take the elephant inside. ¿Cuánto hora viene el cake? ¿Qué es para la noche? No sé. El otro día va a salir el cake, entonces. Oh my gosh. Ay, le van a echar comida. Ah, pues ven a buscar la comida. Déjame grabarlo, Ah, espera. This is me, Auntie. This is me. Have fun. Mommy, let's think I have Si quieres pasar, entonces afuera si quieres pasar. Si quieres pasar, no. Mira cómo te mira jirafa, ¿qué? Mira, Mira cómo te está mirando aquí jirafa, con el cuello blanco ese. Oye, están aquí bien cerquitica. Happy baby! Uy, hay dos pelotas, ahora sí está loco eso. ¡Tres!
De nuevo. Ready? Ready? Dale, dale, vaya. Go for it. Toca las luces, toca las luces. Derecha. Agujas, agujas, deja la aguja. Allá. Mira, Tito, cuando dice aquí, izquierda, left. Esta right. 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 En medio. Ahí, Tito, muy bien. Derecha, izquierda, dale. Izquierda, derecha. En el medio. Right, left. Left, right, left. Ahí todo bien, perfecto, dale, mira. Left. Right. Left. Left, right. Ahí está, tu mano, Tito, dale. So you can do all colored ones, you can mix and match them. Igual de comer a Nicole. Adili, ¿tú te Do you want to recomiendas? help her? You can help her. Alan, no se te caiga. Alan. Ponlo ahí. No, pero... Ya, pero déjala que ella te ayude también, Titi. Ustedes no ven a ella con fría que hay. Ahí sí, Titi. Mira, les voy a enseñar un video del hotel para que vean más o menos la idea. Ay, no. Allí ven. Estoy grabando un video para tu familia. Este es el lobby. Esto tiene una estructura como si estuviéramos en una cabaña en África. Está bien temático. Mira, yo les voy a enseñar un hombre que hace estructuras
viaje por la mañana ahí haciendo animalitos. These animals? Do you do it? Oh my God, y le hizo estos animales con sus manos. Mamma can. ¿Viste? These cards for you. So, teamwork makes the dream work, right? You want money? No. Oh, You want to try it? All right. I need to try one. So all you have to do is tell me where the poop comes from, right? So where do you think this one is coming from? That's the guy to check the car, right? Yeah, the cards will tell Check in you. your car. No, no smell. That's the smell. That? Giraffe? This one? Yeah, that is actually correct. So this one will go right here. It's a giraffe. One. What about this one? Angie, mira cuál será. La tarjeta te lo What dice. animal pool is that? Creo que te ayuda. No sale. No sabes. A Try ver. one. No sale. Elephant or the zebra? Pura zebra. Birthday. Zebra. Thank you. Ah, great job. Like, are you sure you've never done this before? No, you guys are pretty good. You guys are pretty good. So now what about these guys? You can Oh. see these guys, right? What about this one? Grande como eso. Tito. What about this? Sale. The black one? Huh? Yeah. So this one would go here. This would be like this. What is that? It's a cow. Oh. It's a type of cow. Almost Now we're left with two. Two? There are two. Yeah. You got two? Angie, you got two? The biggest one? The biggest one. Poo poo. Yeah. Yeah. Great job. This elephant. You are poo poo expert. Excellent. Excellent. Now you guys are poop experts now. There you know. Thank you guys. Have a great day. Thank you. Go ahead. ¿Quieren que baila para allá? ¿Quieren bailar para abajo? ¿Angie quiere ir a bailar para allá? Baila, Tito.
birthday to you. Despiértate, Tito, que nos fuimos. Para un lugar divertido, ver más animales. Para ver más animales que vimos después. Vamos a vestirte, Tati. Más alto, dale más alto. Right. Ahí puedo comer. ¿Y mi cuchara? Nos falta la cuchara. ¿Qué recuerdo más lindo me llevo? The tree ¿De qué? De estos. These giraffes can be pretty close. The giraffes on the reserve, they are Maasai giraffes, named after the Maasai tribe. Oh my Different gosh. species of giraffes, they do have different spots. Wow! Maasai giraffes, their spots are a little Wow, more so close. That was close. Grabé, coño. ¿Tú lo grabaste? It's a super popular conservation effort called the Elephants in Peace Project. So it's really Yo vi. Hay que buscar un tesoro. Es mío. Yo sé. Tito, hay que buscar un tesoro que tiene. Te escondí el un regalo, papi. Tito tiene un regalo escondido. Tito. Tito, Hay un regalo para ti escondido por tu cumpleaños. Búscalo, Búscalo, hay que dale. buscarlo. Búscalo, Dale, está en el busca el tuyo cuarto, también. dale. En ¿Dónde toda la está? habitación. ¿Dónde Mira, está? ¿dónde está? Caliente, caliente. Frío, frío. Caliente que está cerca. Ah, ya está caliente. Y. Caliente. No, por ahí está cerca alguien. ¿Yo? Ahí está cerca, sí, están cerca los dos. Hay que abrir una puerta secreta. Ahí caliente también, hay por dos lados, hay un regalo para cada uno. No, eso no somos, ¿Dónde está, caballero? Busquen bien. Busca para arriba, para abajo, todos los lugares, para arriba, en el techo. En los closets busca, está difícil. No, allá afuera no está, No, está para frío, afuera hay frío, no. hay frío, no, ahí está frío. Es aquí adentro. A ver, ay, Angie está caliente. ¡Se quemó! ¡Ese de Angie quién lo es! encontró. Ese ¡De es Ana! Yo me recuerdo esa película. una película, Tito. Es mío. Ay, de Angie. Falta de Angie todavía. ¿Es mío? Sí. Sí. Falta de Angie. Angie, mira, el regalo tuyo está por donde se bañan las personas. ¿Dónde es? ¿Dónde es? Ándalo. Ay, está caliente. Hirviendo. ¡Ay, caballero, que no se ve! No, No, chica, ahí no está. No, se ve. Ahí no está. Está muy caliente, está casi que te quemas, casi que lo tocas. Está cerquita. Te voy a dar un tip. ¡Lo encontró! Yo sé que estaba ahí ¡Lo porque... encontraste, Angie! El tuyo. Yo pensaba que estaba en el pan. ¿Ese de qué? ¿Cómo se llama? Con el pan. ¿Ese que tú querías? Sí. Dale, vamos a abrir. Mira, tiene todos los muñecos feos ahí. ¿Cómo se llama este? A ver. Yo voy a... ¿Y este? Pan, pan. ¿Y este? Pan. ¿Y este? Pambalina. Bambalina. Está bueno eso. Coño. Yo voy... ¿Qué? Sí, ella tiene rosado. El rosado está ahí. De corazones. Desde corazones, papi. De corazones, papi. Birthday to you. Solo ratito. I want. uno. Eso. I want. I two. I three. ¿Cómo es ese baile, Tito?
correcto. ¿Por qué? ¿Por qué no hace falta coger el elevador? ¿Por qué no? ¿Por qué no? Porque el elevador está por otro lado. Pero dice que es abajo. Y el elevador no puede llevar abajo. No, que no necesitamos bajar. Ya la rampa nos lleva para parqueo ya. Directo.